Селхана сарахь Оьрсийчоьнан орцан министраллин кеманца Иракъера Москва схьакхачийна 32 бер. Оьрсийчоьнан 13 махкара ду Багдадерчу набахтера а, берийн Ӏойлашкара а цӀа далийна бераш. Москвахь реабилитацин барамашкахула чекхдаьхна, дӀасахьовсор ду уьш. Къилбаседа кавказхой царалахь ду нохчийн, гӀалгӀайн, хӀирийн, Дагестанерчу къаьмнийн бераш. Нохчийчоьнан куьйгалхочун гонерчу адамийн бакъонехула йолчу кхеташонан декъашхочо Саратова Хедас бахарехь, Иракъера схьадалийначу берех шиъ ду нохчех. Цо дийцарехь, набахтешкахь шайн наношца хилла цхьадолу бераш, ткъа вуьйш ду да-нана деллачу Иракъерчу берийн Ӏойлашка хьийсийна хилла. Швецин Ӏедало тховкӀело ца луш Гуьржий чу дӀахьовсийна яханчу аьхка Берлинехь вийначу Хангошвили Зеламхин вешин бераш. Оцу хьокъехь хаам бина дӀахьажийначу шина кӀентан дас Зураба. Цо дийцарехь, 20 шо долу Ислам а, цуьнан зуда а, 21 шо долу Керим а Швеце баьхкина шо гергга хьалха. Схьакхоччушехь ехна хилла цара тховкӀело а. Амма кхуззаелла Ӏедало негатив, пачхьалкхехь ваха бакъо ехкар. Ша Зураб а, цуьнан доьзал а Германера кхаьчна Швеце шо гергга хьалха. Цара а ехна пачхьалкхийн тховкӀело, амма делла дац жоп цкъачунна. Хангошвили Зураба дийцарехь, Оьрсийчоьнан къайлахчу ницкъаша латточу кхерам кӀел бу Гуьржийчохь бисина цуьнан вежарий. Яц царна кхерамзалла шайн пачхьалкхера а. Вешин Зеламхин 2016-чу шарахь кӀело яр а ду Тбилисино талланза дуьсуш. ХӀинца дӀахьовсийнарш а цхьаьна кхо кӀант, цхьа йоӀ ду Хангошвили Зурабан Гуьржийчуьрчу нохчийн махкахь ПӀаьнгазахь. Кху шеран аьхка Берлинехь Моабит кӀоштахь вийра Хангошвили Зеламха. Нохчийчохь шолгӀа тӀом лаьттачу шерашкахь тӀеман баьчча хилла а, Оьрсийчоьнан эскаршна дуьхьал лаьттина а вара иза. Дагестанера вахархо Юсуфов Заур лаьцна бозбунчаллаш лелорца доьзна. Полицин пресс-гӀоьнчалло дийцарехь, 35 шо долчу Юсуфовс бух боцу аьттонаш беш хилла, низам лардечу хьукматашка нах балха хӀитта ша бохуш. Лаьцнарг кхиъна ша юхку бохучу белхан меттигех 3 миллион 600 эзар сом эца. Цхьа хан хьалха Юсуфов болх беш хилла Оьрсийчоьнан ФСБ Дагестанерчу урхаллехь. Маршо радион цхьадолу керланаш дара шуна хезнарш. Алсам уьш деша а, тхан аудиош хаза а, видеош ган а шун таро ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.